Kalivũ nĩ ũmanyĩthye, no tũkaneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Maũvoo aa makwate ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mĩtandaonĩ ĩsu ĩlĩ. Twambĩĩe. Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwatũla mũtĩ mũnene wa ita CDF, Charles Kahariri, ĩtina wa kũkany'a Akenya ĩũlũ wa kũĩsya President William Ruto ũkemi na mwalĩ wa Ruto must go. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kauntinĩ ya Nyamira na ndambũka yake kũya Narok na Bomet, Kalonzo kwa ĩvinda ĩngĩ nĩwamwenda President William Ruto avetange kĩkosi kya maovisaa ma volisi ala me Haiti, aiweta maovisaa asu ta me mũisyonĩ mũnene wa kũawa nĩ imamai ila mekũkitana nasyo nthĩ ĩsu. Joseph Kĩtheka nũkũtwambĩĩsya vilingi na ĩlivoti. Atongoi ma ũlei Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa nĩmamwenda President William Ruto kũtũnga na mĩtũkĩ asikalĩ ma nthĩ ya Kenya na ala matũmiwe kwa nthĩ ya Haiti kũtũngĩa mũuo kwa kĩla meũweta ta mũisyo mũnene kũendeea kwĩthaa me nthĩ ĩsu, ĩtina wa ũmwe woo kwĩthaa natiiwe nĩ thayũ, na yu ũngĩ tũtesĩkanie vala wĩ kũvikĩĩa oyu, ĩtina wa ĩvithũkĩa ĩla ĩnatwaiwe o mĩtũkĩ nthĩ ĩsu. Sasa mmoja wao juzi tulimzika kijana huko Kajiado. Sasa juzi mwingine ameuawa na wale magangsters. Tuna ujuzi kabisa mambo haya ya peacekeeping. Lakini hii polisi tulipeleka Haiti, wanarudi wakiwa maiti, kwa sababu ile msimamo wa United Nations Security Council haupo. Kwa hivyo sisi kwa kauli moja tunasema bila kuwa na UN Security Council, tunataka vijana wetu warudi wakiwa hai. Sema polisi wetu waliopelekwa Haiti warudi. Wawili tayari wamerudi kama maiti kutoka Haiti. Kijana mmoja tumemzika Kajiado. Mwingine ameuawa, mwili wake umetoweka. Tunataka vijana wetu warudi hapa, waimarishe usalama hapa. Sawa sawa? Ĩngĩ Kalonzo nĩwasyoka ĩngĩ aendee ũtũla mũtĩ ũneeni wa mũnene wa ita va nthĩ ya Kenya, General Kahariri, wa kũweta kana ndeto sya Ruto must go ta mũisyo kwa mũuo wa nthĩ ĩĩ, na ta itaĩlĩte ũtũmĩwa nĩ ene nthĩ kwa oyu, aiweta kana mo maĩsa ĩtĩkĩla ta ũlei President William Ruto ambĩe ũtũmĩa mũvĩa wa ita kũlika siasanĩ. Kwa hivyo huko nyinyi mnasema kama Wakenya wengine, tukisema Ruto must go, hatusemi anaenda kwa nguvu, ni kungojea apelekwe nyumbani kidemokrasia, ama namna gani? Wangapi wanasema Ruto must go? Ah, basi sawa sawa. Ngoja tusikie. Kalonzo nola wetha ikethania nzĩanĩ na ene nthĩ ma Bomet kavindanĩ kala eumĩte kyathĩnĩ kyu kya mathiko, nĩwoneka ĩngĩ aitũla mũtĩ vanene walan'yo wa ũiiti wa SHA, o ũndũ ũmwe na walan'yo mweũ wa kĩsomo kya ĩũlũ, aiweta yu ta mũvango wa serikali kũvalany'a kĩsomo kya nthĩ ĩĩ na mayĩsa ĩtĩkĩla. Kitu inaitwa SHA, SHI, SHO. Huku inafanya kazi? Haifanyi. Sasa university funding ni lazima tukubali mambo mengine. Mzee Moi aliacha msingi imara wa elimu. Hiyo, ile ilipokuwa wakati ule na tukairekebisha, lakini sasa wazazi hawawezi kupeleka watoto wao kwa chuo kikuu kwa sababu ya karo. Mimi mwenyewe nilianzisha Higher Education Loans Board. Mimi mwenyewe nilifaidika na Higher Education Loans Board. Ruto mwenyewe alisoma na Higher Education Loans Board. Kwa hivyo lazima mtoto wa mwananchi wa kawaida apate elimu bila kuletewa vikwazo. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.